Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 5 de Maio seidauk bele hala'o prosesu ensinu-aprendizajen, tanba estudante barak seidauk tama eskola. Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 5 de Maio, Júlio Maia Castro, hateten, eskola ne'e seidauk bele hala'o prosesu ensinu-aprendizajen, tanba estudante barak mak seidauk tama eskola. Tuir Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 5 de Maio ne'e, semana oin mak eskola ne'e hala'o fali prosesu aprendizajen hanesan baibain. No mós komesa horisehik, hahú ona tama eskola, tama durante ne'e férias hela, maibé ita atu ko'alia halo nu'usá, estudante mai maka hanesan ne'e de'it, seidauk halo nakonu sala de aula, mais ou menus horisehik ne'e foin 50% maka alunus mai, maibé to'o agora alunus seidauk iha. Ha'u-nia hanoin katak segunda-feira maka alunus foin hahú komesa fali eskola normál. Ne'e ha'u-nia hanoin katak impaktu boot liu. Liuliu ba sira ne'ebé maka kelas 3. Tanba sira hela fulan rua de'it ona atu hasoru ezame nasionál. Ne'e impaktu boot liu. Ne'e maka ami hasoru hela problema hanesan ne'e. Se kuandu sira la tama bibi hanesan ne'e, ami atu halo nu'usá? Ami profesór sira prontu atu tama kelas. Maibé estudante mak la mai, ami tenke fó sansaun ida, hodi nune'e estudante bele kumpre regulamentu eskola nian. Iha parte seluk, Diretora Eskola Ensinu Báziku Farol hateten, daudaun ne'e prosesu aprendizajen iha eskola ne'e la'o hanesan baibain, maske estudante balun seidauk tama eskola, maibé eskola iha regras balun atu aplika ba estudante sira ne'ebé mak la kumpre kalendáriu husi Ministériu Edukasaun. Kuaze semana ida feriadu ne'e rai uut maka'as. Entaun, ai-tahan mós monu. Entaun, horisehik, ami isar bandeira hotu tiha. Ami organiza ami-nia oan sira, ami-nia alunu sira, ho hamutuk ho profesór sira. Kada profesór da turma ida-idak, organiza ninia alunus iha turma ne'e. Hamoos fo'er sira-ne'e, hamoos rai-rahun sira-ne'e, hamoos ai-tahan sira ne'ebé monu iha sira-nia sala oin, sala kotuk sira-ne'e, sira hala'o limpeza tiha ida-ne'e mak horisehik ami fila. Ohin, aula ensinu-aprendizajen la'o hanesan baibain, ativu nafatin tuir oráriu eskola ninian ne'ebé iha. Tuir kalendáriu Ministériu Edukasaun, iha segunda loron 4 fulan ne'e, estudante sira tama fali eskola hodi halo limpeza jerál, hafoin tama prosesu ensinu-aprendizajen nian hanesan baibain. Lamberto da Silva, GMN.